You on the wrong side. อุ่นจากแกรมมี่โกลด์ที่คุณชอบอย่างจุใจก่อนใคร ได้ที่ช่องแฟนทีวี ทางกล่อง GMM Z เคเบิลทีวีไทยทั่วประเทศ หรือดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน GMM Channel เพื่อรับชมได้ทุกที่ทุกเวลาที่คุณต้องการได้ฟรี ทาง iTunes และ Google Play Got you right here, son. สะออนเฮีย สะออนลม สะออนใจ๋คน กว้างสดใส ม่วนคำเว้าละอ่อนซ้อนน้ำใจ๋ ทุกเดือนไปบุญประจำก็มี เฮ็ดบุญตามฮีตตามกอง ฮี 12 กอง 14 ยิ่งเป็นบุญประจำปี คนอีสานมีความสนุกเหลือเกิน Happy New Year! Ih hnoi naaiv mbuo Iu-Mienh nyei saeng-yietv ndorm yiem naaiv Visalia. Naaiv saeng-yietv ndorm oc. Ih hnoi mbuo gapv zunv doic daaih naaiv. Yie mbuo naaiv nyiec guoqv mienh mv baac zuqv lui-houx, zuqv mienh lui-houx nzengc, ok. Naaiv gapv zunv doic daaih naaiv yie mbuo ih hnoi saeng-yietv ndorm, ninh mbuo yietc zungv ziex dauh gapv jienv hnyouv, nyungc jauv-siqv, sorng dorh la'hnaangx daaih gapv zunv daaih naaiv. Ih hnoi yie mbuo se saeng-yietv ndorm gapv zunv, ih hnoi yietc zungv mv zoux gong nor, ninh gorngv. Liuz Happy New Year nor, ninh gorngv. Liuz naaiv se ih hnoi mbuo ziex dauh oc, mbuo taux naaiv nyiec guoqv mv gaengh buatc jiex. Ih hnoi naaiv Janx-Taiv Janx-Laauv mienh buatc mv baac se naaiv se daaih nyiec guoqv oc. Saeng-yietv ndorm oc. Mbuo gengh saeng-yietv ndorm naaiv, mbuo gengh zuqc zoux mbuo jauv. Saeng-yietv ndorm mbuo zuiz deix. Mv deix nor zuqc gorqv-mienh mv baac kouv daaih jaiv lui jaiv guangc nzengc, mv hiuv oc. Oix zuqc horv la'bieiv, mbuo zuqc horv nzengc mi'aqv oc.